مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. محمد سيد الكونين والثقلين. محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. أوذيت في الله لم تهزم ولم تهني. أوذيت في الله لم تهزم ولم تهني حتى غدت أمة الإسلام في النجوم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين، حمد الشاكرين. الحمد لله في كل آن وحين. الحمد لله كما حمده نبينا سيد المرسلين. الحمد لله الذي لم يزل حيا قيوما عالما قادرا سميعا بصيرا. وأفضل الصلاة وأكمل التسليمات على سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا وحبيب ربنا ومولانا وعوننا ومعيننا وغياثنا ومغيثنا محمد صلى الله عليه وسلم، عبده ورسوله، الذي أرسل إلى الخلق كافة بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. أما بعد، فقد قال الله تعالى في الكتاب الهداية القرآن المجيد والفرقان الحميد: ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون، الذين آمنوا وكانوا يتقون، لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة، لا تبديل لكلمات الله، ذلك هو الفوز العظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من عادى لي وليا فقد آذنته بالحرب. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. ببركة إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. وأحسن منك لم تر قط عيني، وأجمل منك لم تلد النساء. خلقت مبرأ من كل عيب، كأنك قد خلقت كما تشاء. اور وہ دانۂ سبل ختم الرسل، مولائے کل جس نے غبار رہ کو بخشا فرود وادیِ سینہ۔ نگاہش کو مستی میں وہی اول، وہی آخر، وہی یاسین، وہی طٰہٰ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ۔ Nou remersie Allah subhanahu wa ta'ala ki linn finn donn nou sa faver la, linn finn swazir nou parmi so bann banda, parmi bann dimoun, pou vinn dan Bargah Ilahi, vinn dan masjid, pou selebre Urs Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anhu. Nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala li aksepte nou prezans, e nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala li fer kouboul nou bann ibadat, e nou demann dwa par sadka Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, par sadka Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anhu, nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala gid nou dan semin de ihdina sirat al-mustaqim, e nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala fer kouboul tou nou bann dwa. Letan nou lir Qur'an al-Majid wal Furqan al-Hamid, nou pou trouve dan sa Qur'an al-Majid wal Furqan al-Hamid, Allah subhanahu wa ta'ala pa selman linn finn rakont lavi bann nabi, lavi bann rasoul, me Allah subhanahu wa ta'ala finn donn bann konsey, e ansam avek bann konsey, Allah subhanahu wa ta'ala finn rakont lavi so bann ami, so bann ami pros ki nou apel bann wali Allah. Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anhu, atraver so bann urs, atraver Gyarvi Sharif, nou finn konn Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anhu. Si nou etidie lavi Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anhu, e nou adopte prinsip ki Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anhu finn donn nou, boukou bann problem ki nou pe fer fas dan nou lavi, boukou bann problem nou kapav solv sa bann problem la. Vedir nou kapav sape avek sa bann problem la, si nou swiv Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anhu so lansegnman. Kifer? Parski Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anhu so lansegnman, se lansegnman Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, e Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam so lansegnman, se Qur'an al-Majid wal Furqan al-Hamid, se Kalamullah. Alor, letan nou etidie lavi de Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anhu, li ti enn Allah subhanahu wa ta'ala so wali, li ti enn soufi, li ti enn gran faqih, vedir faqih vedir ki ou konn hadis mubaraka, 500, 600 000 hadis mubaraka par ker avek so lasenn, vedir kisannla finn fer rivayat, kisannla finn sit sa, dan ki moman ti ete li finn sit sa, vedir avek so lasenn, depi li ariv kot Nabi Karim Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Sa apel sa enn muhaddis, e enn faqih, vedir enn personn ki konn Qur'an al-Majid wal Furqan al-Hamid a la let, vedir li konn Qur'an al-Majid wal Furqan al-Hamid, pran depi soura Al-Fatiha, pou vinn depi dernie soura, 114em soura, li konn sa a la let, tou bann sign, tou bann sekre ki ena dan sa Qur'an la, li konn sa, e letan li azout sa avek hadis mubaraka, ki nou mousalman, nou apel bann oulama kiram, finn apel zot bann faqih, e depi ladan, li tir bann lalwa. Alor, letan nou pou etidie lavi de Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anhu, boukou laspe nou pou gagne apropo lavi de Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anhu. O koumansman mem, so lavi finn baze lor enn kiksoz ki inportan, ki Qur'an al-Majid wal Furqan al-Hamid finn koz sa, hadis mubaraka finn koz sa, so lavi o koumansman mem, avan ki linn pran nesans, sa finn baze lor sa kiksoz la, e sa kiksoz la se halal. Letan nou etidie lavi de Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anhu, so papa, Hazrat Saleh Ambu Jagi Dos radiyallahu ta'ala anhu, e so mama, Bibi Fatima radiyallahu ta'ala anha, ki akoz enn pom, nou'nn aprann dan plizier bann majalis, ki akoz enn pom konbien bann ane linn res dan khidmat so boper. An vre dir, sa khidmat la, pa akoz sa enn pom la, non. So boper, pa akoz sa enn pom la ki finn gard li 12 bann ane oubien plizier bann ane, nou kapav dir. pa akoz sa enn pom la, pa akoz sa pinitans la, me sa boper la finn remarke ki enn zenn koumsa, otan taqwa, parezgari ki ena dan li, andeor pa pou gagne sa, vedir mo ramas li kot mwa, mo fer so tarbiyat, e selwi ki pe fer so tarbiyat la, san dout li bizin enn Allah subhanahu wa ta'ala so wali. Vedir sa Allah subhanahu wa ta'ala so wali, li rekonet enn Allah subhanahu wa ta'ala so wali, li finn gard Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anhu so papa kot li, vedir li fer sa tarbiyat la, e letan so ler finn arive, pou so 12 bann ane finn arive, li ena pou ale, li demann permision. O Houzour, eski sa bann ane ki mo'nn res dan ou khidmat, mo'nn fer ou khidmat, eski aster mo kapav ale? Lerla li dir li ki mo ena enn dernie kondision, enn dernie farmais. Li dir ki farmais? Li dir mo ena enn tifi, sa tifi la li aveg, oubien sa tifi la li andikape, li pa tande. Li dir, eski to aksepte pou fer nika avek sa tifi la? Bann Allah subhanahu wa ta'ala so wali, akoz taqwa, parezgari, zot kapav sakrifie tou kiksoz seki vinn devan zot. Vedir zot kapav sakrifie zot lavi, zot kapav sakrifie zot fami, parey kouma nou gagn lansegnman de Ahle Bayt, Imam Hussein radiyallahu ta'ala anhu, be sa lansegnman la finn transfer avek bann tabi'in, finn vinn avek bann taba'ut tabi'in, finn vinn avek bann Allah subhanahu wa ta'ala ki nou apel bann awliya Allah. Alor, letan li gete ki sa o koumansman sa nika, Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anhu sa maryaz, Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anhu so mama avek so papa, li ti baze lor enn kiksoz prop ki nou apel halal. Azordi, si mouselman dan problem, vedir li pa pe pran prekosion bann kiksoz ki li pe manze, ni li pe pran prekosion bann kiksoz ki li pe donn so zanfan pou manze. Kot Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam rakont nou enn hadis mubaraka, li dir enn personn inn vwayaz, inn fer enn vwayaz, enn long vwayaz. Li'nn vinn dan Allah subhanahu wa ta'ala so barga. Vedir li'nn vinn dan masjid, li'nn lev so lame, li dir, "Ya Rab, Ya Rab, Ya Rab." Li pe demann dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala. Me Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, "Wa mat'amuhu haram, wa mashrabuhu haram, wa malbasuhu haram, wa ghuziya bil haram, fa anna yustajabu lah." Li dir sa personn la, li'nn manz haram, li'nn bwar haram, li'nn met linz haram, li'nn grandi avek haram, fa anna yustajabu lah, ninport konbien ibadat li pou fer, Allah subhanahu wa ta'ala pou pran sa bann ibadat la pou fret dan so figir, so dwa pa pou kouboul dan Allah subhanahu wa ta'ala so barga. Be si azordi mouselman pe dir ki li pa gagn rahmat, li pa gagn barkat, li dan problem dan sak laspe so lavi, vedir kelkepar ena enn fit dan nou lavi ki nou pa pe pran kont. Alor, Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anhu, bann premie leson ki nou gagne, ki nou lavi li bizin baze lor bann kiksoz halal, e Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam li dir ki kontan enn dimoun akoz Allah e deteste enn dimoun akoz Allah. Kontan enn kiksoz akoz Allah e deteste enn kiksoz akoz Allah. Letan ou pou fer sa, ou pou sape kont plizier bann gouna. Nou vir pa dan Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anhu so lavi. Nou pou trouv enn laspe kot bann plizier bann oulama kiram finn rakont sa. Ena dir, ena rivayat dir dan laz 17 an, ena rivayat dir dan laz 18 an, ki Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anhu pe marse dan enn later, enn later vag. Li'nn finn tann enn lavwa pe dir li, "O Abdul Qadir, mision, maksad ki finn anvway twa, to pe perdi to letan dan bann kiksoz, alor mision seki finn avoy twa, bi ki avoy twa lor sa dounia la, o Abdul Qadir, alor fer sa mision la, pran kont sa kiksoz seki pe dir twa la." Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anhu retourn so lakaz. Li'nn koumans trakase, ki kitsoz sa? Ki lavwa sa? Ki ete sa ki pe donn mwa enn ishara, enn sign pou fer khidmat oubien pou akonplir enn mision? Li'nn panse avek boukou konklizion, li'nn al trouve ki sa lavwa ki finn dir li sa kitsoz la, se enn kitsoz pou fer khidmat din al-Islam. Nou, si ti ariv nou enn moman koumsa, sipa enn lavwa finn tann nou, oubien enn lavwa finn koz avek nou, vedir kitfwa sa lanwit la mem, sa zour la mem, nou fini vinn pir. Nou fini vinn enn dimoun, vedir nou pou vinn met nou dan enn staz, vedir tou, nou pou fer tabiz, nou pou fer tou bann kalite kitsoz pou egar bann dimoun. Me Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anhu, li pa'nn finn tranpe dan sa lasos de Shaitan la. Li pa'nn finn donn Shaitan lokazion pou anbet li. Mem ariv enn moman kot Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anhu, li demann so mama. Li dir, "O mo mama, mo anvi al fer hasil ilm. Mo anvi al sers ledikasion din al-Islam. O mama, o mo mama, mo pe demann twa permision." Dan sa moman la, ti enn moman ki so mama ti bien difisil pou dir li. Kifer, pou ki rezon? Parski so papa ti fini gagn wafat, e si ti donn Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anhu permision, vedir mama la ti pou res tousel. Me letan enn wali oubien enn walia, vedir enn misie, nou apel li enn wali, enn walia, nou apel li pou enn madam. Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anhu, so mama enn walia, li konn valer ledikasion. Li konn valer ledikasion din al-Islam. Li dir, "O mo garson, mo donn twa lapermision, al fer hasil ilm, al sers ledikasion din al-Islam. Me rapel bien, sa larout ki to pe rod pran la, sa semin ki to pe rod al fer la, li pa enn semin fasil. Pou ariv twa boukou bann difikilte dan sa semin la, me selman persevere, fer sabar, lerla ki to pou gagn vre ledikasion ilm. Lerla ki to pou gagn vre ilm, vre konesans." Alor Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anhu sorti. Avan li sorti so lakaz, Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anhu so mama, li dir li, "O mo garson, dan sa semin la, dan sa larout la, pou ariv twa boukou bann difikilte, pou ena boukou bann obstak dan sa semin la. Me selman ninport ki difikilte ariv twa, o mo garson, o mo garson, zame to pa koz manti." Sa bann premie leson ki Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anhu donn nou. Azordi, li malsans ki mama, papa la mem, li pe ed sa zanfan la pou koz manti. Kouma? Arive, zanfan la pa'nn vinn madrasa de zour, finn al promne. Mama la, zanfan la per tansion profeser pou kriy ar li, oubien tansion so prof pou kriy ar li. Mama la mem dir li, dir to ustad oubien dir to profeser to'nn anrime, de zour to pa'nn resi vini. Zanfan la ankor ena 5 an la. Me touletan zanfan la pa pou res ena 5 an mem. Pou ariv enn moman kot sa zanfan la pou grandi, pou vinn 20 an, 25 an. Letan li, li pou amenn move larout, letan li pou koz manti, letan papa la pou dir li, be kifer to'nn rant tar, li pou invant enn manti, li pou dir sa papa la, sa mama la kifer, parski sa manti la, li finn aprann dan tipti avek sa mama la, avek sa papa la. Vedir Quran al-Majid wal Furqan al-Hamid pe dir nou, "Ya ayyuhallazina amanu, qu anfusakum wa ahlikum nara." O bann selwi ki ena iman, sap zot mem e sap zot lafami kont dife Jahannam. Nou, nou pe pran nou zanfan e nou pe pran nou lafami, nou pe rant dan Jahannam ansam. Eski nou pe swiv Quran la, oubien nou ferm Quran la, nou pe swiv nou prop semin? Letan nou ale mem pli devan, nou pou etidie lavi Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anhu so lavi, nou pou trouv enn moman kot Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anhu, li finn fer al sers ledikasion dan Baghdad avek bann gran, gran muhaddis, bann gran, gran mufassir, bann gran, gran faqih, bann gran, gran soufi. E sa bann soufi ki mo pe dir ou, pa azordi, kom sa bann soufi azordi la, inn met enn gro tasbih dan likou, enn tabak dan lame, enn ta kab dan lame, vedir gran soufi. Non. Ti bann soufi, seki ena ittaqullah, ena taqwa dan zot. E sa bann soufi la, sa bann awliya karam, sa bann muhaddis, sa bann faqih, seki Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anhu ti pe aprann dan Baghdad Sharif, e dir sa bann gran, gran personalite la, letan zot ti pe fer enn vwayaz, vedir zot pran enn landrwa pou al enn lezot landrwa, ki zot ti pe fer? Zot ti pe pran enn liv, zot ti pe lir e zot ti pe get sime touzour, zot ti pe sot dan enn landrwa, zot ti pe al dan enn lezot landrwa pou pa perdi letan. Pou pa perdi letan, pou sot enn landrwa pou al enn lezot landrwa, zot ti pe lir bann liv e zot ti pe get sime touzour. Finn arive dan lepok Imam Ahmad bin Hanbal radiyallahu ta'ala anhu. Finn arive dan sa landrwa kot li ete la, bannla finn bann li, ni li gagn drwa donn leson, ni li gagn drwa fer waz, ni li gagn drwa fer diskour, bannla finn bann li pandan enn an. Kouma li pou propaz sa ledikasion la? Enn personn finn sot dan enn lot landrwa, finn vini. Finn vinn demande, li dir kot Imam Ahmad bin Hanbal, parmi sa kat gran imam la, Imam Ahmad bin Hanbal, kot li reste? Bannla finn montre li, entel finn montre li, entel finn montre li, finn ariv kot Imam Ahmad bin Hanbal radiyallahu ta'ala anhu. Letan li finn ariv kot Imam Ahmad bin Hanbal, li dir, "O Imam Ahmad bin Hanbal radiyallahu ta'ala anhu, mo anvi aprann ledikasion din al-Islam avek ou." Imam Ahmad bin Hanbal radiyallahu ta'ala anhu dir li, "Be to pa okouran ki mo'nn finn bann pandan enn an, ni mo gagn drwa donn leson, ni mo gagn drwa fer diskour?" Li dir, "Eski to pa okouran?" Li dir, "O Sheikh, be mo okouran, me selman mo ena enn lot sistem pou aprann ledikasion din al-Islam." Li dir, "Be kouma?" Li dir, "Be toulezour, mo pou vinn devan ou laport, ouver ou laport zis lamwatie. Mo pou abiy mwa kom enn fakir, mo pou abiy mwa kom enn sarite, koumsi mo pe vinn demann sarite devan ou laport. Letan mo vinn devan ou laport, koumsi mo pe demann sarite, vedir dan sa ti moman la, ou montre mwa ledikasion din al-Islam, oubien ou montre mwa enn hadis mubaraka." Pandan enn bann ane, sa personn la finn fer hasil ilm, li finn konn valer ledikasion, li finn aprann dan sa fason la. Apre enn an, letan Imam Ahmad bin Hanbal, tou bann kiksoz finn sorti, li'nn regagn so klas, li'nn regagn so drwa pou fer diskour, li asize dan so klas, li vinn dan so klas, ena plizier so bann zelev, li trouv sa personn ki met limem, finn met limem dan enn zanr miskin, saritab, li'nn abiy li kom enn sarite, li'nn finn vinn, li pe vini. Imam Ahmad bin Hanbal radiyallahu ta'ala anhu dir ki fer plas, les sa personn la vini, parski sa personn la ki konn vre ledikasion, sa personn la ki konn vre ilm, sa personn la ki konn vre ilm, so linportans. Me azordi, nou dir nou asike Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anhu. Ki vedir asik? Ki vedir asik? Nou dir nou asik Huzur Ghaus Pak radiyallahu ta'ala anhu, nou asik Khwaja Gharib Nawaz rahmatullah alayh, nou asik Ala Hazrat Imam Ahmad Raza Khan Fazil Bareli rahmatullah alayh. Nou dir nou asik pou Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Le mo, le sans de asik la mem, nou pa ankor kone. Par exanp, ena personn dir ou ki mwa mo kontan Ronaldo. Vedir li pou abiye kouma Ronaldo, li pou pegn seve kouma Ronaldo, li pou met tou seki Ronaldo fer, li pou fer. Vedir sa ki enn asik, vedir li swiv parey kouma sa dimoun ki li kontan la, li swiv limem parey. Me nou, nou dir ki nou asik pou Huzur Ghaus Pak radiyallahu ta'ala anhu. Ki kalite asik nou ete, ki letan pe montre so lavi dan masjid pandan majlis ena sis dimoun? Ki kalite asik nou ete, pou Ahle Beyt pandan lemwa de Muharramul Muharram, ena zis kat, sink dimoun dan masjid ki pe rod aprann lavi de bann Ahle Beyt. Ki masjid, ki asik, ki kalite asik nou ete, ki dan mwa de Rabiul Awwal Sharif, enn mwa ki li ena enn gran relasion avek Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, ena zis sis, set dimoun dan masjid pe rod aprann so lavi. Me ki kalite asik nou ete? Pou ariv enn moman dan nou lavi, aster la, letan Allah subhanahu wa ta'ala li dir, letan enn personn li pa pe fer enn kiksoz bien, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Mo donn li letan. Mo donn li letan. Mo donn li letan." Vedir, ariv sa moman la, letan Allah subhanahu wa ta'ala, dan enn koze, letan li plin avek ou. Ariv enn moman, letan li koumans ras bann kiksoz avek ou, lerla ou pou sagrin. Lerla ou dir tro tar. Fode, parfwa mo'nn deza dir li, fode nou perdi kiksoz dan nou lekor, lerla ki nou pou vinn ver masjid, lerla ki nou pou vinn ver ledikasion din al-Islam. Letan nou aprann lavi Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anhu, nou gagn boukou leson, e si mousalman ti adopte sa bann prinsip la dan nou, vedir mousalman pa ti pou dan sa sitiasion la azordi, sirtou Ahlus Sunnah wal Jamaah pa ti pou dan sa sitiasion la azordi, ki kiksoz finn fer nou vinn dan sa sitiasion la, ki nou pena ilm, nou pena lintelizans, nou pena ledikasion din al-Islam. Enn dimoun, li dir ki mwa, mo finn rant mo lavi, dan enn lot mo, nou kapav dir li rant so kadav, ki fer, pou fer so zanfan edike, pou gagn bak, pou gagn, sipa master, pou gagn tou kiksoz, tou grad. Li'nn depans so lavi, li'nn fini so lavi, li'nn rant so kadav pou edik sa zanfan la, pou peye pou fer sa zanfan la aprann. Eski ou demann samem paran, komie sou to'nn finn depanse avek sa zanfan la pou li aprann ledikasion din al-Islam? Pena. Samem nou poz sa mama, sa papa kestion, komie sou, komie santim to'nn finn depanse dan fi sabilillah pou ki sa zanfan la, li aprann ledikasion din al-Islam? Pena. Eski samem nou Ashiq-e Ghaus Pak radiyallahu ta'ala anhu, pli devan nou ale mem. Letan Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anhu vinn dan Baghdad, li koumans aprann avek plizier bann muhaddis, li koumans aprann avek plizier bann soufi, li finn aprann avek plizier bann mufassir. Ariv enn moman, letan ou aprann ledikasion din al-Islam, ariv enn moman dan ou lavi kot Shaitan li vinn fer waswasa. Ki fer? Li pou dir ou, sa ayet seki ou pe lir la, sa verse seki ou pe lir la, eski vremem sa? Li met dout dan ou latet. Ariv enn moman, letan ou pe lir hadis mubaraka, Shaitan vini, li met dout dan ou latet. Letan ou pran enn nesans, Shaitan finn ne ansam avek ou, e tout long ou lavi, li pou res avek ou, e ziska ou lamor, li pou res avek ou, sa Shaitan la. Alor, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li dir ki ariv enn moman kot Shaitan, letan ou aprann ledikasion din al-Islam, ki sa Shaitan la, li fer waswasa. Be letan Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anhu, li koumans aprann ledikasion din al-Islam, finn ariv enn moman kot li finn koumans gagn waswasa Shaitan. Shaitan inn vini, inn koumans met dout dan so latet. Aster letan Shaitan inn koumans met dout dan so latet, li pa'nn finn pran so desizion par limem. Sa ilm ki bann oulama kiram finn dir nou, letan ou ena pou pran konsey, pran konsey avek bann oulama, avek bann ahle ilm, avek bann dimoun ki ena lintelizans. Me azordi, inn ariv enn sitiasion avek tou brakonie ki nou pran lintelizans, kot dan masjid pe donn vre ledikasion, nou pa pou vinn pran. Tou bann kiksoz, tou bann brakonie dan sak kwin sime, nou pe aprann avek zot, apre nou pe fer enn fitna avek sa. E Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir ki servi masjid, servi Baytullah pou propaz ledikasion din al-Islam. Mo demann momem, fer klas dan vandredi pou bann kiksoz masla, masail, dan nou lavi kotidienn, komie dimoun met so prezans dan masjid zour vandredi? Ena zis set, wit, nef, 10, 11, se tou. Pena plis ki sa. Seki interese, li vini, e seki pa'nn gagn hidayat depi Allah subhanahu wa ta'ala, li pa pou vini. Nou kontigne lavi Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anhu. Letan li pe gagn sa bann waswasa sheytan. Li dir, "O mo bann profeser, be ki zot konsey mwa, ki mo bizin fer?" Li dir, "La inn ariv enn moman ki sa sheytan la pou fatig twa boukou, inn ariv enn moman pou res dan sohbat enn Allah subhanahu wa ta'ala so wali. Inn ariv enn moman pou res dan frekantasion enn Allah subhanahu wa ta'ala so wali." Arive Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir nou ki ena de kalite ilm. Enn ledikasion ilm, vedir enn ledikasion ou'nn lir liv, ou'nn lir liv, ou'nn ekrir, ou'nn lir, ou'nn finn gagn enn kalite ledikasion avek sa. Ena enn deziem ledikasion, ki sa ledikasion la, dan liv ou pa pou gagne sa. Sa fode ou asiz avek bann oulama karam, e sa ilm la, sa ledikasion la, li transmet lestoma avek lestoma sa. Vedir ena de kalite ilm. Enn ou aprann dan liv, e deziem, bann oulama karam, zot dir ki sa deziem ledikasion la, sa enn ledikasion ki lestoma avek lestoma, sa ilm la transmet sa. Letan ou aprann, nou pran le premie, nou dir ki ledikasion dan liv. Letan enn dimoun, li lir enn liv, par exanp, letan nou lir, nou etidie liv pou vinn pou fiqh. Nou pou gagn plizier bann liv. Nou pou gagn Nourou Riza, nou pou gagn Koudouri Sharif, nou pou gagn plizier bann liv fiqh. An gramer, nou pou gagn boukou bann liv. Sa garanti mo donn ou, si ou trap liv la, ou lir, mem ou pa konpran arab, ou pou lir li avek so tradiksion, zame ou pou konpran vre sans sa liv la. Kifer, zis lir liv, ou pa pou gagn lintelizans kouma enn profeser pe gid ou. Alor, Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anhu, linn aprann avek sa bann mufassir, avek sa bann faqih la. Letan linn finn aprann avek sa bann faqih la, linn gagn enn kalite lintelizans. E deziem, linn aprann enn lot kalite lintelizans ki nou aprann ilm tasawwuf. Linn finn aprann sa avek Sheikh Hammad. Sheikh Hammad, kouma finn akeyir Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anhu. Azordi, inn ariv enn sitiasion, letan nou anvi aprann din al-Islam, nou dir profeser la, "Mo anvi aprann sa, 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 sa." Vedir, ou pa kone mem ki vedir sa, ou anvi aprann sa ou. Li al kot profeser la, li pou dir li, "Mo anvi aprann sa, sa, sa." Me Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anhu, li pa koumsa. Linn montre nou valer ilm e valer bann oulama karam. Vedir, ou al kot oulama karam la, oulama karam la, li pou konn ou nivo, apre li pou ansegn ou seki bizin. Enn. Sa de kote Allah subhanahu wa ta'ala so wali. Letan nou lir Soura Kahf, nou pou gagn Mousa alayhi salam e Sayyidina Khizar alayhi salam so waqia. Letan Allah subhanahu wa ta'ala dir, "O Mousa alayhi salam, dapre twa, kisannla ena pli boukou ledikasion?" Ki Mousa alayhi salam, li panse li nabi, li dir, "O Allah subhanahu wa ta'ala, mwa." Allah subhanahu wa ta'ala dir, "O Mousa alayhi salam, non. Mo ena enn banda, ledikasion ki li, li posede, twa to pena." Ki Mousa alayhi salam dir, "O Allah subhanahu wa ta'ala, donn mwa so ladres kot li ete, mo anvi fer zwenn sa personn la." Letan li zwenn Sayyidina Khizar alayhi salam, li pa'nn dir, "O Khizar alayhi salam, mo anvi aprann sa, sa, sa," non. Li dir, "O Khizar alayhi salam, ilm seki twa to'nn et ansegne, vedir ilm seki to ena, seki to'nn finn gagne depi Allah subhanahu wa ta'ala, o Sayyidina Khizar alayhi salam, avek to permision, eski to kapav ansegn mwa bann ilm?" Get kouma li finn demann Sayyidina Khizar alayhi salam, sa enn nabi sa. Nou kontigne lavi Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anhu. Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anhu, li pe al aprann ilm tasawwuf. Letan Sheikh Hammad, li ouver laport, li trouv Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anhu. Li dir, "O Abdul Qadir, kisannla twa?" Li dir, "Mwa, mo'nn sot Jilan, mo'nn sot tel, tel landrwa, mo'nn vini, mo apel Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anhu, mo anvi res dan ou sohbat." Li'nn maltret li, li'nn ferm laport dan so figir. Nou, si enn ostad fer sa ar nou, kitfwa so landime mem so qatal. Me Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anhu finn res dan sa chawkat devan sa laport la mem. Apre plizier ler ki Sheikh Hamad li reouver laport, li retrouv Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anhu. Li dir, "Oh Abdul Qadir, mo pa'nn finn dir twa, pena to plas isi, ale." Linn remaltret Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anhu, li referm laport. An trwaziem fwa, li trouv Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anhu ankor dan sa plas la. Letan linn ouver laport, li dir, "Oh Abdul Qadir, mo pa'nn finn dir twa ale, to ankor la mem?" Li dir, "Oh Houzour, oh Sheikh Hamad, sa gerizon ki mo pe rode la, li trouv kot ou. Be si mo pa res kot ou, kot mo pou ale?" Lerla ki Sheikh Hamad dir, "Oh Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anhu, rant dan lakaz." Letan li rant dan lakaz, aster Sheikh Hamad dir li, "Eski to kone kifer mo'nn finn maltret twa devan laport mem, premie kout, deziem kout e trwaziem kout, mo'nn finn fer twa rant dan lakaz?" Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anhu get so ajizi, so inkisari, so bonte, so imilite dan li. Li dir, "Oh Houzour, dir oumem, kifer ou'nn fer sa avek mwa?" Li dir, "Mo ti pe teste to sabar, parski sa semin seki to pe rod fer la, to bizin ena boukou pasians ladan. Akoz sa ki mo'nn finn fer sa avek twa, mo'nn finn teste eski to ena pasians dan twa." Azordi, mousalman, kot ena pasians? La inn ariv 9h30, boukou pe zourman dan zot leker, la inn ariv 9h30, manze pankor gagne. Mo kone boukou, me selman, azordi, ours de Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anhu, ours de sa bann kalite personalite la, ou vini lame vid, letan ou ale, ou ale ranpli, ou ranpli ou pos tou, ou ale. Sa bann oulama kiram finn donn nou. Azordi, nou fer Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anhu so ours. Komie parmi nou inn kas rodaz? Ki vedir kas rodaz? Vedir komie parmi nou, fode apre enn bon lepok ki linn trap Quran al-Majid wal Furqan al-Hamid, linn lir la, azordi. Boukou parmi nou inn kas rodaz apre enn bel lepok. Be Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anhu, get ki leson li pe donn nou. Li dir, letan Sheikh Hamad finn anvway li, finn donn li bann exersis pou fer. Dan sa lepok la, pa ti ena latab biro, pa ti ena, sipa azordi pou manz gramatin, pou manz tikapoul, tanto pou manz briani. Li dir, letan gagn enn bout dipin aster la, pa kone apre komie zour ki pou gagn dipin la, pou gagn enn kiksoz pou met dan lestoma. Li dir, letan Sheikh Hamad finn donn li sa bann exersis la pou fer, gard roza, pa manz tel kiksoz, fer tel kiksoz, fer tel wazifa, al medite dan lafore. Li dir ki pandan 25 bann ane, pandan 15 bann ane, apre Salatul Isha, linn fer de rakat namaz nafil, 30 sipara Quran al-Majid wal Furqan al-Hamid. Samem nou pe dir nou asike, nou kontan Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anhu. Me selman apre enn bon lepok ki nou pe trap Quran, nou pe lir. Eski nou poz noumem lakestion, eski nou finn tranpe dan gouna, nou finn tranpe dan dounia, nou finn tranpe dan bann kiksoz initil, oubien nou trap sa damane Mustafa sallallahu alayhi wa sallam? Mo termine avek sink nasihat de Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala, vedir sink konsey de Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anhu. E selwi ki fer sa, inshallah, par sadka Huzur Ghaus Pak radiyallahu ta'ala anhu, li pou sape kont plizier bann gouna, e bann gouna seki pli grav ki zina, pli grav ki adilter. Huzur Ghaus Pak radiyallahu ta'ala anhu dir, "Hifzul lisan min ghibati." Protez zot lalang kont ribat. E azordi, nou telefonn pe marse zis akoz ribat. Nou pe sot andeor masjid, pe fer ribat. Deziem, Huzur Ghaus Pak radiyallahu ta'ala anhu dir, pa swet personn so maler. Pa swet personn so maler. Me azordi, letan nou gagn enn kikenn inn fer, inn dir enn kiksoz pou nou, ki nou dir, e kan sa personn la pou mor? Me Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anhu dir ki pa swet personn so lamor. Trwaziem, li dir, pa fer boufonnri avek personn. Vedir enn personn pa konn enn kiksoz, avek boukou imilite, montre sa personn la sa kiksoz la, e pa fer boufon avek sa personn la. Sinon, Allah subhanahu wa ta'ala pou met enn lot nom avek ou e pou met ou enn ron ki antie dounia pou fer boufon avek ou. Katriem, Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anhu dir, ninport ki moman arive dan ou lavi, ninport ki sirkonstans arive dan zot lavi, touletan koz vre. Ou kone ou an tor, aksepte ou tor, koz vre. Aksepte ou tor, koz vre. E dir zame pa koz manti, sinon pou ariv enn kalite moman kot Allah subhanahu wa ta'ala pou avoy malediksion, lanat lor sa personn la. Ek sinkiem, Huzur Ghaus Pak radiyallahu ta'ala anhu dir, fer namaz dan ler. Fer swalat dan ler. E letan pe dir dan ler, nou Imam Abu Hanifa, nou swiv Imam Abu Hanifa radiyallahu ta'ala anhu, nou lir namaz dan ler mem, me selman dan trwaziem ler. Par exanp, inn rant dan ler Fajar, nou atann enn ti moman, letan inn ariv enn tigit ankor, vedir avan, bien avan, vedir avan soley leve, avan mem, nou fini fer nou swalat, vedir avan paret sa bann lekleraz rouz la. E dir lir swalat dan ou ler, ou pou trouve konbien rahmat, konbien barkat ki Allah subhanahu wa ta'ala li pou anvoye. Vedir Allah subhanahu wa ta'ala finn anvoy so bann rasoul, finn anvoy bann nabi, anviron 124 000 nabi, finn anvoy bann sahaba, bann tabi'in, bann awliya kiram, pou gid nou, bann insan sinp kouma nou, pou gid nou ver semin de ihdina sirat al-mustaqim. Parski nou pena sa kapasite la pou mars dan semin de ihdina sirat al-mustaqim san okenn proteksion. Vedir bann awliya kiram, ena bann rivayat dir ki yukhrijuhum min az-zulumati ila an-nur. Li tir bann personn dan nwarte e li amenn zot dan bann semin lekleraz. Vedir si nou ena lamour avek Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anhu, vedir aprann so lavi. Pa zis aprann so lavi, aprann ledikasion din al-Islam. Sa li inportan kifer, parski ou bann ibadat li baze lor la. Si ou pena mem ledikasion, kouma pou fer ibadat? Zour de Yawmul Qiyama, dan meydan Hashar, letan Allah subhanahu wa ta'ala pou poz kestion, e dir, "O dimoun, rant dan Jannat avek mo faver, par mo faver." Dimoun la pou tap lestoma. Li pou dir, "O Allah subhanahu wa ta'ala, kifer par mo faver? Lor dunya ou'nn dir fer swalat, mo'nn finn fer swalat mwa. Lor dunya ou'nn dir donn zakat, mo'nn donn zakat. Ou'nn dir fer haj, mo'nn finn fer haj. Ou'nn dir lir kalma, mo'nn lir kalma." E dir, "Wa tasumu Ramadan, pandan lemwa de Ramadan al-Mubarak, gard roza, be mo'nn gard roza. Be kifer pe rant dan Jannat par mo faver?" Allah subhanahu wa ta'ala dir, "O bann farishta, apel li, ziz li aster." Letan li pou ziz li, bann ibadat la, li pena mem valer kifer, li pena ilm mem, li'nn fer ibadat kouma li anvi. Parmi nou aster la, si gagn enn mayet dan nou lakaz, nou bizin get X, Y, Z pou fer rousal. Konbien dimoun konn fer so prop rousal avan ki begn mourda? Begn mourda, li tro lwin sa. Pou fer nou prop rousal, mo sir garanti, garanti 200% mo dir, ki parmi nou ena boukou pa kone mem kouma fer rousal. Me letan pa kone ki ou devwar, vinn aprann ledikasion din al-Islam. Pe donn ledikasion gratis dan masjid sak vandredi apre Salatul Isha, bann madam, bann misie tou, fer ou zefor vini, me nou pa interese avek sa nou. Nou interese avek bann kiksoz initil. Letan nou pou perdi enn kiksoz dan nou, letan Allah subhanahu wa ta'ala dir, letan mo pou pran enn kiksoz avek nou, lerla ki pou galoupe pou vinn dan masjid. Parey kouma Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, ki pou ariv enn lepok, bann zenes seki pou fer ibadat, zot bann ibadat, sa bann zenes la, zot ibadat, li pou ena pli valer ki bann vie. Bann sahaba dir, "Ya Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, be bann vie, zot finn viv pli boukou bann ane dan dunya, vedir zot ibadat li pli boukou ki bann zenes." Li dir, "Non, bann mem zot finn viv boukou bann ane dan sa dunya la, wi, me selman kan zot finn vinn dan masjid, letan zot enn lipie dan kabar, letan zot kone ki labarb inn vinn blan, seve inn vinn blan, popier inn vinn blan, lerla ki pou galoupe pou vinn dan masjid." Li dir koumsa ki bann zenes la, zot ibadat, zot lapriyer ena pli valer ki sa bann vie la. Me ki nou pe atann? Eski kikenn kone parmi nou kan so lamor? Personn pa kone. Me si nou al devan nou Rab, li pou dir nou, finn donn twa ilm, finn donn twa bann dimoun ki pou ansegn twa ilm, me to pa'nn finn interese, azordi kouma pou ziz twa, ki nou pou al reponn laba? Ki nou pou al reponn laba? Samem Hazrat Umar radiyallahu ta'ala anhu dir samem, li dir, "Hasibu qabla an tuhasabu." Fer ou prop kont ki avan Allah subhanahu wa ta'ala pran ou kont. Me nou, nou pa pe fer nou prop kont nou. Nou pou vey nou 10 kamarad andeor, nou pou fer zot kont avan, lerla nou pa pou pran nou kont. Letan Malakal Mawt inn fini vinn zwenn nou, nou pa'nn finn gagn letan mem fer kiksoz. Kapav azordi, dan enn selebrasion ours, ou pe trouve ki ena dimoun, ena sa lintelizans la, li kapav dir, ena sa lespri la, li kapav dir ki nou vinn dan enn program ours, get sa imam la ki pe fer, pe maltret nou. Pa pe maltrete, sa pe donn nou bon nasihat. Nou demann dwa par sadka Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anhu, li gid nou tou mousalman dan semin de ihdina sirat al-mustaqim, e li donn nou hidayat pou vinn aprann dan masjid. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Nou deboute, nou fer salatu salam.